Moien zu engem neie Video. Haut spille mer déi zweet Kategorie vun den Uncharted 4 Prüfungen. Déi Kategorie heescht Helfer a mir fänken u mat Scharfschützin. Jo, scho sou wéi d'lescht Kéier wäert ech dat hei elo nokommentéieren. Dat heescht, dat wäert e bësse méi komesch kléngen, mee ech fannen nokommentéiert ass besser, well wann ech spillen a kommentéieren, gëtt dat näischt. Jo, mir fänke rëm u mam Nathan Drake hei a senger an an sengem Uncharted 3 Outfit. Fannen ech perséinlech ganz gutt an jo. Jo, an dëser Prüfung hei musse mer d'Scharfschützin beschwuert kréien. Scho mol déi éischt sneaky Kills hei, naja sneaky sinn se net, mee bon. Ech hu mer alt geduecht, do benotzen ech mol en englescht Wuert hei, da geet dat schon. Jo, do ass nach een dout. Munitioun hu ech scho wéineg. Hei ee mam Hake geholl. Hei. Jo, an scho kënne mer eis déi éischt Scharfschützin hei huelen, ne? Lafen ech, lafen ech, lafen ech. Ja, do waren der lo puer Feeler, ja, drei Stéck. Ja, ech hu mech och dozou decidéiert, hei déi Teammates net ze reviven, well dat ass eng Zäitverschwendung. Stierwe souwisou erëm direkt, wann ee se revived, dofir loossen ech et sinn. Jo, ech muss och soen, dass ech déi Prüfungen hei vun der zweeter Kategorie méi schwéier fonnt hu wéi déi vun der éischter Kategorie. Firwat dat sou ass, ech weess et net. Jo, an no dëser Kategorie gëtt et, kënnt jo nach eng lescht Kategorie. An ja, déi wäert ech och nach ophuelen. An jo. Sou, domat wär d'Scharfschützenprüfung och scho gepackt. Jo, ech kréie lo näischt dofir, well ech se schonn eng Kéier gemaach hat, esou als klengen Test. Jo, dofir kréien ech jo dofir näischt, keng mof Sonnen dës Kéier, mee bon. Gi mer och scho bei déi nächst Prüfung, déi hunn ech nach net gemaach, dat ass d'Retterprüfung. Dat ass dee Männi, deen hei alles wiederbelebe geet a sou. Jo, richteg vill huet dee mol och net bruecht an dëser Prüfung. Jo. Hei ëmmer déi Tipps, déi ënne stinn. Dat liest dat iwwerhaapt een oder liest dat keen? Ech hunn dat mengt nach ni gelies. Bon, an domat geet och u mat der Retterprüfung hei. Rëm op der selwechter Map. Wat e bësse sackt, firwat hunn se ëmmer déi nämmlecht Map gemaach? Bon, jo, da lafen ech rëm hei. Denken ech mer, oh, do ass villäicht een. Lafen ech mol dohinner. Jo, fann nach ëmmer keen an da gesinn ech wat do uewen ze sinn. Hat ech geduecht ech kéint een sou zimlech sneaky hei sou huelen, mee se sinn net, se si mer net virun d'Fress komm, dofir konnt ech dat net maachen. Nächsten ass och down. Dann jo gesinn ech se schonn op der anerer Säit. Na, konnt schon den éischte Wiederbeleber kafen. Ginn dann hei mam Hak eriwwer. Lo kënnt e klenge Bug hei. Wat war dat? Wat zum Däiwel war dat? Da gi mer erof. An dee wollt ech lo zimlech gäil huelen. Sou mat engem Sprongugrëff, mee e war awer e bëssen ze wäit fort. An jo, rullen ech rëm rop rop rop. Ech denke ronderëm déi ganz Map. An do sinn se och rëm all. Da gëtt d'Muni rëm knapp. Dauert och ëmmer e ganzt Joerhonnert bis déi AK-47 rëm nogelueden huet. Zack zimlech, zemools wann s de vill Géigner virun der hues. Wëlls de déi all gär séier killen, mee dat gëtt näischt. Jo, do war ech rëm extrem schlau. Wollt ech rëm ropsprangen, mee dat war och rëm. Wéi soll deen aarme Mann sech dann hei festhalen? Bon, do war e klengen Schoss an d'Eeër, dat do. Jo, e Bonus kritt een dofir net. Wéi wat verstinn ech elo perséinlech guer net. Jo, mä deen hat gemengt, hat gemengt, kéint sech hannert der Mauer verstoppen, mee gëtt näischt hei. Mäi Kill war et net, just e klengen Assist rausgeholl. Ja, dat zackt mech schon ziemlech krass. Den hunn ech awer elo mol gekillt. An hei den se och emol. An do mer dat do war grad ziemlech synchron iwwer d'Mauer gaang. Dat fand ech perséinlech ganz cool. An jo, elo wat zum Däiwel, dee steet mer einfach am Wee. Ech rullen, rullen, e steet einfach am Wee. Ech sinn net duerchkomm. Deen décke Fetten, deen en ass. Jo. En huet och nach eppes Blödes derbäi gesot. Kann mech einfach just zacke sou eppes. Bon, da war erëm den iergendwéi sou d'Lara, d'Lara Croft hei vun Uncharted. Ech fannen hatt ähnelt dem Lara Croft zimmlech. Ass awer net d'Lara Croft. Bon, hei nach 20 Sekonnen iwwreg. Hat ech awer nach gepackt. Ja, an domat wär d'Retterprüfung och schon mol gepackt. Jo, déi war, déi war zimmlech knapp ginn, wéi een hei gesinn huet zum Schluss, well dee Retter einfach net wierklech vill foutéiert huet. Ech wäert deen och am Online-Modus net huelen, dat zackt mech einfach. Da kënne meng Teammates deen huelen, ech huelen en net, mech zackt deen. Bon, Dakar 47, wéi ëmmer, ass déi Waff mat där ech am beschten eens ginn. Ja, an do luet dat rëm e bëssen, naja. Ja, rëm den üblechen Tipp am Ufank. Braucht am Fong keen. Wéi gesot, ass fir déi Sechsjähreg, déi äh, där hiert Gehier esou kleng ass, wéi déi Maus, déi ech fir kuerzem gefaangen Du hunn. wirst aus dem Artikel gestrichen. Ja, elo komme rëm déi, wéi nennen déi déi dann hei? Déi, déi Unmensche gi se genannt. Also fir déi vu wäitem ze killen ass zimlech domm. Ah bon, hei hat ech elo Chance, hunn ech grad den Helm getraff vun deem. Granat geschoss, boom, zimlech vill Liewe fort. Jo, dann huet den Jake geduecht, e misst e fir sech selwer huelen. An dat ass och net wierklech näischt, wat ech do verluer hu, well esou een ass 1.000 wäert, 1.000 Dollar. Hat schonn e gudde Virsprong. Jo, sinn ech gestuerwen? Naja, dat war zimmlech domm. Ech wollt déi erëm mam Haken huele goen. Ech man dat zimmlech gär, mee et huet net geklappt. An dee mer 1000 mol an d'Broscht geschoss huet. Bon, déi iwwerlieft keen. Oh, déi hunn ech easy peasy geholl. Jo, ausser deen, dee krut ech erëm en Assist. An du sinn ech fir d'zweet Kéier gestuerwen, well deen Unmensch mer bei mengem Gléck erëm genau viru meng domm Flënt gelaf ass. Also, awer net sou, dass ech e kille konnt, mee einfach sou, dass hie mech kille konnt. Ech sinn him am Fong virun d'Flënt gelaf. Jo, an do gesäit een och, hätt ech dee Kill net gemaach, deen Unmensch KO do, hätt ech villäicht déi Prüfung net gepackt, well ech war réischt bei 350 Dollar virun deem Kill. An ja, dat wär e bësse knapp ginn duerno, dofir hat ech do zimmlech gutt Chance. An ja, wou dat lo hilafe wollt, weess ech zwar perséinlech och guer net. Do hunn ech rëm probéiert een ze killen, mee meng Teammates hu gemengt, jo do gi mer dem Tim dee mol huelen, ne? Also éischter klauen. Frou driwwer war ech net. An hat ëmmer déi Beut all gutt killen, déi kleng Géigner do. Déi nach extra vill stoe bleiwen, wann een op se schéisst. Na, hei hunn ech och probéiert erëm den nächste Kill ze man, domat ech erëm 1000 kréien. Ob dat elo wierklech geklappt huet? Ja, et huet geklappt. Ja. Mer eng kleng Belounung dofir, 50 Move Sonnen. An domat wär déi Unmensch-Prüfung och gepackt. Ja, da komme mer zur leschter Prüfung, dat ass d'Jägerprüfung. A fir déi Prüfung huele mer den Tenzin. Tenzin. Jo, deem seng, deem seng Spréch sinn eigentlech ganz cool. Wann e sou iergendeppes geheit, eng Granat oder sou. Dat ass eigentlech ganz cool. Trotzdem ass dat ni sou mäin Main Charakter, well ech weess och net. Ja, hei am Ufank lafen d'Géigner och ëmmer op déi nämmlecht Plaz, dass ech ëmmer weess, wou ech se kréie kann. Ja, natierlech sou hei déi, déi Jäger als, als Géigner ze hunn, ass zimmlech nerveg. Da schéisst een ëmmer 100 Mol op se, da kommen se een dach nees erwürgen. Da sinn d'Géigner erëm déi op ee schéissen. Och, zaut einfach. Ja, hei puer KO'en. Ech wollt ech dee mam Haken huelen, mee hatt krut mech aus iergendengem Grond éischter. Obwuel ech scho gemaach fir ze schloen. Ja, an do hat ech och e Jäger KO. Kritt ee 600 Dollar, dat huet mer natierlech e grousse Virsprong ginn. Sou datt ech scho bei 1050 Dollar sinn an et sinn nach zwou Minutten iwwreg. Do war ech eigentlech, jo, huet eigentlech scho ganz gutt ausgesinn. Do war ech mer der Saach och scho sécher hei. Kënnt erëm de Jäger, würgt mech. Schloen dee mol gutt an d'Geschlechtsorganer hei. Rëm, oi, oi. Jo, an da war en och schon direkt dout. An dass ech do net gestuerwe sinn, ass rëm e Miracle. Jo. Um Controller huet dat zimmlech vibréiert, well wéi gesot ech zimmlech no um Doud war. A meng Teammates sinn och rëm schlau wéi Stréi. Stinn zu zwee do. Gesinn dass ech vum Jäger erwürgt ginn. Wierklech eppes man hunn gemaach hunn se elo net. Bon. Oh, den hunn ech och nach eng Kéier gutt gewise wéi e Gewier an d'Hand hëlt. Bon. Klenge Sprong. Jo, kommen halt nach so Standardsachen. Ich gehe halt rëm vun deem erwürgt, bla bla, an ass halt direkt gestuerwen. Äh, ja, deen ass lo och irgendwie gestuerwen, dee Géigner. Bon. Ech hunn nach eng Granat. Hunn ech net agesat oder wat? Jo, ech äh, ganz gutt kéinten asetzen, hunn awer mat mengem klenge Gehier net gecheckt, dass ech déi gutt hätt kéinten asetzen an do hunn ech e Jäger KO gemaach. A soumat ass déi lescht Prüfung vun der Kategorie Helfer och gepackt. Jo an da gi ech mol soen, da gesi mer eis beim nächste Video, wa mer d'Kategorie Mystikfähigkeit ufänken. Jo an da soen ech mol ciao, bis dann.